Oh, bro, sta tutto a posto Aspetta, fammi controllare, raga È mezzanotte È mezza, raga E stiamo giocando Io e Jacopo su Fortnite, raga Siamo dei pazzi Se avessi l'accordo di farlo, raga Perché non ho mai giocato così tardi Nella mia vita a Fortnite Lasciate un bel like E iscrivetevi, ragazzi, se volete Altri video notturni del genere Raga, adesso non so voi quando vedete il video Però, raga, fidatevi che ci sarà Da divertirsi Raga, direi di andare Allora, raga, comunque stiamo registrando entrambi Perché, boh, non lo so, raga Cioè, mia mamma vuole di registrare entrambi, raga Io direi, Jacopo, di andare qua al benzinaio Bello, pulito Porco due, raga Io c'ho un bot di ansia, di svegliare i miei Perché sono, cioè, qua la mia camera Adesso ho chiuso Raga, non devo urlare Che se mi beccano, raga Se mi beccano, chiudono il canale, raga Se mi beccano A parte che se guardano il video Poi, oh mio dio Oh mio dio, sto rischiando troppo Allora, vabbè, raga Lo faccio solamente per voi Io ho molta, molta ansia a giocare a quest'ora Perché poi ho vicino a me la finestra aperta E la porta chiusa Quindi ho molta, ma molta ansia Porca, chiudila sto punto, zio Chiudila, chiudila Cioè, no, tipo, vabbè Comunque, comunque, io ho levato l'audio di Fortnite Perché se si svegliano i miei Penso che non giochino mai a scoprire Mi stanno arrivando delle notizie Oh, bro, metti silenzioso Metti silenzioso Metti silenzioso Metti silenzioso Metti silenzioso Sono sei pazzo Sei pazzo A tenere la suoneria attiva Sei pazzo, zilte Tu sei pazzo Eh, non a caso Tu ti chiami, Jacopo, il matto Sai, raga Andiamo subito a fightare il team lì Che c'è a bovino Aspetta che mi prendo un video Prima prendere una mitagliata Sinceramente Perché un DMR Non è che sia un gran Che cambia posto Vai Leva la musica Leva la musica Ho tolto, ho tolto Ma tutto si sente nella macchina Quindi Sono stra alti In confronto a giorno Ok, 22 white 22 white Con lui ha pochissimo di vita 107 A terra Oh no A me sta laggando Cavolo Aiuto Aiuto Hai preso No, no, no No, mannaggia te, Jacopo Jacopo, devi per aiutare il mio occhio Sì, sì, sì No, no Va bene, va bene, va bene Tra l'altro Non rullare, non rullare Cavare, ragazzi Ci vediamo subito nella prossima partita Oh, bro Stai tutto a posto Raga Ho sentito No, raga Ma si è sentito? Oh, ma che cazzo? Zio No, aspetta Dai, bro Stai mettendo l'audio Hai messo l'audio, bro Dai Hai messo l'audio di sicuro Bro No, allora Io sono sempre stato Allora, no, no, no Aspetta Io ti devo dire Io ho sentito Io l'acqua c'è un muro Alla mia sinistra E c'è anche un letto Bro, ma non hai tolto il silenzioso Sei pazzo, Teddy Sento lì tuoi E E come se fosse dato Cioè Ho sentito un rumore qua sul muro Ma Ma credo che non fosse Credo sia stato qualcos'altro E a me mi sembra Io ho sentito la porta Cavolo No, comunque No, aspetta Io già sento Cosa? Bro, che cacchio Ti stai guardando Aspetta No, io bro Devo abbassare un po' Il volume del gioco Perché Eh, c'è un tizio Non ci credo Coprimi due secondi Perché Devo abbassare Io Io levo la suone Cioè Io levo le notifiche del telefono Che mi stanno arrivando Ah, non le avevi ancora rimosso Adesso si pazzo Dove c'è uno Oddio Ok, oh, te lo Ok, buono Ok, buono Ok, buono Ok, buono Grande, grande Grande Brutto Toglio quel cacchio di Cose di Whatsapp Proprio che ti sentono Poi i tuoi Sì, sì, sì Ho levato Aspetta che qua C'è un tizio C'è un tizio Bro, bro Bro, bro No, non sto scherzando Bro, ma perché Quei lingotti volano? Quali? No Guarda lì Guarda lì Quei lingotti volano No, non ci credo No, no Vieni qua che c'è barile Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua C'è qualcosa che non va No, zio No, no Dai, no, no No, dai Impossibile Aspetta che c'è uno Andiamo ogni tanto a pusciare Questo che mi sta abbastanza Mi sta Oh, mi affanculo Mi sta abbastanza rompendo E qua, qua, qua Seguimi È uscito per di qua Veloce Ariftato Da me Bravo Ok, terra Bravo, bravo Tu Ma che cazzo Mi senti pure tu La bambina che piange Sento una bambina che piange Bro, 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 no No, bro, te sei pazzo No, bro, basta Scherzala adesso, però Bro Io ste robe cose Paranormale Non ci credo Te ci credi? Bro, sento una bambina che piange Sto registrando Domani Quando uscirà il video No, no, aspetta Io voglio vedere il video E trai Bro, comunque Il tizio Quello lì Di prima dove C'è Al compagno Per forza Se tu spari qua No, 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 no No, no, no Bro, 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 bro No, no, raga No, aspetta Ora non sto scherzando Raga Che poi Raga Non posso essere io con le mani Raga Non posso essere io con le mani Perché se io facessi rumore Sarebbe Eh, non devo fare così No, raga Perché se no Mi ammazzano Andiamo qua Che c'è gente Eccolo Anche io Bro, bro, bro Come è one shot È one shot No Ho altro Un altro Un altro Bravo, bravo Il lupo Il lupo Il lupo Il lupo Il lupo Il lupo No, no, no C'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Come c'è un altro Oh, mannaggia Bro, io scappo Via, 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 via Prima ragazzi Di farvi continuare Vi dico già Che quello che starete Per sentire Ragazzi Io non ho ancora parole Di quello che È successo Ragazzi Perché Cioè Io Quando sono registrando Questo video L'ho registrato Il giorno Seguente Ragazzi Se questo video Arriva Almeno a 20 like Vi mostra Ragazzi Il video Di quello Che sono riuscito A riprendere Ragazzi È una roba Bruttissima No, no, no Mi sento male No, no Mi sento male No, no Mi sento male No, mi sento male Non mi sento male No, no, no No, no Io f*** Vado a svegliare i miei No, no, no Allora Cosa è successo No, no, no È qua No, no, no Ora registro Basta Perché sennò Poi dite Che non è vero Basta Mo registro Ragazzi Mo registro Sì Non ci sta muovendo No, no, no No, no, no Cazzo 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 Dio Merda No, no, no No, no, no Raga Mi sto sentendo male Raga Mi sento male Aspetta bro Bro, bro, bro Ti non hai capito cosa Cosa cazzo No, no, no Io raga Ho appena registrato Perché voi non ci credete Raga Se riesco a farvelo vedere Fa un c***o Tutti quelli che diranno Nel video Che è fake Fa un c***o Devi sapere Che io ho Hai presente Quelle sedie lì Che tipo Stanno a sud E non so Come mi spiegare Ragazzi Sono molto bravo A spiegare Lo so Si Si sta muovendo da sola Hai presente No, Annabelle Che si muovendo da solo Le sedie No, no, no Raga No, basta Raga Io vi faccio vedere Dove si riesco Raga Basta Mi sono letto il c***o Di tutta questa gente qua Che dice che è fake Basta Fa un c***o Ma che c***o No No, no, no No, no, no No, no No, no No, no No, no Io finisco sta partita E poi io stacco Sono le due di notte Sono le due di notte Vaffanculo Comunque da me c'è uno Morto Allora, bro Allora io ho le telegamera Se sento dei rumori Stano Bro, oh, bro Bro, stai laggando Oh, Jacopo Oh, mi stai laggando, bro Stai laggando tantissimo Bro, bro Bro Ti sento molto laggare Molto No, raga, no, no Non sparo Nonnoggio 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 No No, no Basta Basta Stacco No, no, no No, basta No, no Basta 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 No, basta Io qui Basta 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 Raga, raga Spero che il video Vi sia piaciuto Spero Cioè, io Basta Me ne vado Andri Andri No, basta Me ne vado Pure io Lascia il gruppo Adà dormire Andri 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 Non è possibile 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 No, raga Io stacco No, no Io stacco il video, raga Non